K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Moko chixjunil ta li nayehok we: «Qaawa', Qaawa'», taa'ok sa' li xnimajwal wankilal li choxa, taa'ok b'an li taab'aanunq re li rajom linchoxahil Yuwa'. Naab'aleb' te'yehoq we sa' li kutan a'an: «Qaawa', Qaawa', ma ink'a' tab'i' xoo'aatinak jo' propeet sa' aak'ab'a', ut xoo'isink maa'us aj musiq'ej sa' aak'ab'a', ut xqab'aanu naab'al sachb'ach'oolej sa' aak'ab'a'?» Toja' naq tinye reheb': «Maajun wa xinnaw eeru. Elenqex chiwu, ex aj b'aanuhom maa'usilal». Jo'kan utan, chixjunil li na'ab'ink reheb' li waatin a'in ut naxk'anjela ru, chanchanaq li winq wank xna'leb' li kikab'lak sa' xb'een pek. Kichalk li hab', kiwank li b'ut'iha', kixk'e li kaqsut-iq' ut koxpik'a rib' chiru li kab'l a'an, ut ink'a' kit'ane'k, xb'aan naq k'ojob'anb'il sa' xb'een pek. Ut chixjunil li na'ab'ink reheb' li waatin a'in ut ink'a' naxk'anjela ru, chanchanaq li winq maak'a' xna'leb' li kikab'lak sa' xb'een samahib'. Kichalk li hab', kiwank li b'ut'iha', kixk'e li kaqsut-iq' ut koxpik'a rib' chiru li kab'l a'an ut kit'ane'k. Ut k'ajo' xrahil kixk'ul. Naq li Jesus kiraqe'k chi xyeeb'al eb' li aatin a'in, sachsookeb' xch'ool ke'kanaak li k'iila tenamit rik'in li xk'utum, xb'aan naq naxtzoleb' chi wank xwankil ut ink'a' jo'eb' laj tz'iib'. Raatin li Qaawa'.